Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinıy vkus Vostoka. Selâm aleykum, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Ramazan bereketi programması ve kene de ATR telekanalı ve Al RTV telekanalınıñ efirinde biz beraberlikte Ramazan ayınıñ nevbetteki iftarını qarşılamaqtamız, sayğılı dostlar. Bugün endi yigirmi yedinci iftarnı beraberlikte keçirecektirmiz ve bugün Aqmescitte ezan vaqtı saat yigirmi birni yigirmi yedi daqqa keçkende oqulacaq, yani ezan oqulacaq ve bunen beraber endi Aqmescit sakinleri öz orazalarını açıp, yani iftarlarını başlay bilecektirler. Allah cümlemizden tutqan orazalarımıznı qabul etsin, sayğılı dostlar. Kerçekten de pek acayip künlerde bulunamız, yani Ramazan ayınıñ soñki künleri endi bizler içün soñki böyle adımlar atılacaq vaqıttır, yani basamaqlarnıñ eñ üst basamaqlarıdır ve bir qaç künden soñ endi inşallah bizler ep beraberlikte Ramazan bayramına qavuşacamız, sayğılı dostlar. Tünevin çoqusı camilerde mahsus merasimler keçirildi, yani Ramazan ayınıñ yigirmi yedinci gecesi qarşılanıldı ve bu gecede Qadir gecesi olğanına ümüt etilip, çoq ibadetler keçirildi, cemaat beraberlikte toplaştı, teravih namazları oquldı, subetler keçirildi. Ve keliñiz, bizler kene de tünevinki bizim yayınımız Kefede olsa, bugün de o yerge yol alayıq ve o yerdeki mahsus programma aqqında bizim levhamız bar, keliñiz onı beraberlikte seyir eteyik. Qadir gecesine bağışlanğan mahsus tedbirler Qırımnıñ farqlı köşelerinde ötkerildi. Olardan biri Kefe regionınıñ Baybuğa köyünde oldı. Bu aqşam em esli-başlı, em yaş, em küçük vetandaşlarımız bir ğayenen Allahnıñ rizasını qazanmaq ve Qadir gecesini beraberlikte keçirmek içün toplaştılar. Bugün büyük iftar ve Qadir gecesi. Men oraza tutam ekinci yıl. Menim babam, anam, kadem, epsiler oraza tutaylar. Kefe regional imamı Nariman oca Köroğlu sözge çıqıp, musafirlerni Qadir gecesinen hayırladı ve onıñ olğan büyük faziliyeti aqqında tarif etti. Yerli cemaatnıñ balaları Ramazan ayını sabırsızlıqnen bekleyler, çünki er sene olar içün iftarlar ve oyun yarışları ötkerilmekte. Sofralar donatılğan soñ balaçıqlar içün mahsus yarış ötkerildi. Qurandan surelerni ezberden bilgen balalarğa bahşışlar berildi, orazanı tutqan balalar ise ayrı bahşışlarğa nail oldılar. Ve min şerri'n-neffâsâti fil-uqad, ve min şerri hasidin izâ hasad. Bu kibi bala yarışları er sene ötkerilmekte, olar balalarğa İslâm, oraza ve Ramazan ayı sevgisini aşlamaq içün yapıla. Büyükler de öz bilgilerini sınap baqtılar, olar içün sual-cevap şekilinde oyun azırlandı. Bu kibi tedbirlerge ilk kere qoşulğan musafirler de bar edi. Eftarğa birinci kere keldik. Qırımğa musafirlikke qartanama keldim, qızımman. Çoq begendim eftarnı. Baybuğa camisinde diniy bilgilerni almağa istegenleri içün cami qapuları daima açıq. Em de caminiñ özü ep güllemekte, o, 2006 senesi açıldı ve o zamandan başlap büyük deñişmelerge oğradı. Şimdi ise cemaat camige ğayet faal qatnaşa. Benim yaklaşık olarak elli civarında talebem var. Bu talebelerim yalnız vakte bağlı olarak değil, kendi özlerinin işine bağlı olarak boş oldukları vakitte bana telefon edip müsait misin dep soralar ve geleler. Geldikleri vakitte ben onları okutuyorum. Talebelerimizin arasında yaş sınırı yok. Yedi-sekiz yaşından tutun 78 yaşına kadar talebemiz var. Caminiñ yanında altı-yedi yıl içinde qurulacaq medreseniñ bu sene endi divarları qoyulğan. Kelecek sene ise ATR taqımını Baybuğa camisiniñ azbarında qurulacaq balalar meydançığını baqmağa davet ettiler. İnşallah bizler de bu davetke cevap bermege ümüt etemiz. Yani keçken sene Ramazan bereketi programması Baybuğa camisine barğanı vaqıtta o yerde bir niyet seslendirilgen edi ve bu cami yanında medrese qurulacağı ilk seferleri o yerde seslendirildi ve bizim yayınımızda da bu keçken edi. Bu sene endi işte bu niyetke doğru yapılğan adımlarnı kördik ve yani endi cami medreseniñ divarları köterilgenini kördik, özümiz de şaat oldıq. Ve endi kelecek yılğa da belgilengen niyetke ne qadar seviyede irişkenlerini kelecek sene körermiz, sayğılı dostlar. İşte, o yerde kerçekten de balalar içün meydançıq olacaqmı, yoqmı? Kelecek Ramazan ayında körermiz ve kerçekten de şimdiki vaqıtta endi Ramazanlar arasında keçken mesafege bir qıymet kesmege mümkündir. Yani keçken Ramazan ayında bizim seviyemiz nasıl edi ve bu sene de bizim vaziyetimiz nasıl eken aceba? Keliñiz, kendi kendimizge de bir qıymet keseyik ve kelecek Ramazan ayına qadar da bazı maqsatlar qoya bilemiz. Bu künlerimiz bu iş içün ğayet kelişken bir künlerdir, sayğılı dostlar. Endi Ramazan vaqtı, yani iftar vaqtı yaqınlaşar eken, sofralarıñızğa lezetli yemekler donatqanıñızğa ümüt etemiz ve hatırlatamız, yani unutmañız, endi yaqınlarıñıznı da yavaş-yavaş davet etiñiz masa başına. Bizim soframızda ise daima olğanı kibi şerbet tatlılıqları bulunmaqta, yani rahat luqumlar ve türk paqlavaları er vaqıt kibi bizim iftar soframıznı yaraştıra. Ve hatırlatayıq, bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 27 daqqa keçkende oqulacaqtır, yani ezan oqulacaq ve iftar vaqtı kelecek. Sayğılı dostlar, Evelteki bizim yayınlarımızda biz Moskvadaki iftarlarnen tanış ola edik, yani o yerde Poklonnaya bayırı yanında mahsus Ramazan çadırı qoyuldı ve er kün o yerde iftarlar keçirile edi. Keçenlerde ise o yerde hususiy bir acayip iftar keçirildi ve bu iftarğa, yani bu Ramazan çadırına kütleviy matbuat vastalarınıñ hadimlerini davet ettiler, yani jurnalistler olsun, televideniye ve gazetecilik farqlı saalarda çalışqan jurnalistlerni davet ettiler ve bu şekilde, yani Rusiyede islâm diniy matbuat vastaları içün ilk iftar keçirildi ve kerçekten de künümizde böyle matbuat vastalarınıñ emiyetine diqqat ayırıldı, yani cemiyet içün bu ğayet emiyetli bir saadır. Keliñiz şimdi bu iftarda seslendirilgen bazı fikirlernen tanış olayıq. Относительно журналистики, это очень важная профессия сегодняшнего дня. Но человек, опять же, на этих этапах в том числе не должен предавать той стези, которую он выбрал. И постоянно становиться все лучше и лучше. И для каждого журналиста, и для каждого имама это крайне актуально. Да, если вы избрали, всегда были, конечно же, озарены сомнениями, правильно я это делаю, правильно я поступаю. И когда сомнения преодолены, чтобы мы были уверены что, в том, что наш путь, наш путь мусульман, наш путь журналистов, посвятивших себя исламу, действительно правильный, разве можно что-то лучше выбрать? Sayğılı dostlar, Ramazan bereketi programmasınıñ taqımı Qırımdaki bu Ramazan müitini farqlı köşelerde ve farqlı sağlarda taqip etmege tırışa ve keçenlerde, ya da daa doğrusı tünevin bizim çekim taqımımız Qırımnıñ cenübiy tarafına yol aldı, Aqyar şeerine bardı ve o yerdeki ğayet acayip ve meraqlı bir caminen bağlı levha azırladı. Tarihiy cami yerleşe ve o yerde er kün iftarlar keçirile. Keliñiz, bu yerden azırlanılğan bizim mahsus levhamıznı ep beraberlikte seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Ramazan ayınıñ daa bir künü hayırlı olsun! Tutqan orazañıznı Alla qabul etsin! Ve biz sizni bugün Aqyardaki iftarğa davet etemiz. Amma bundan evel Bu caminiñ yüzyıllıq tarihınen tanış olmağa teklif etemiz. Bu qadimiy cami 1914 senesi quruldı. O, Aqyarnıñ yekâne camisidir. Caminiñ 42 metrlik minaresi şeerniñ er bir köşesinden körünip tura. Mında birinciler sırasında İsmail Gasprinskiy namaz keçirgen edi. 1938-nci senege qadar cami olaraq çalışıp, soñra qapatıldı. Anbar kibi işletildi ve yıllar devamında binada Qara deñiz flotunıñ arhivi yerleşe edi. Cenk vaqtından bina şiddetli uruşlarda zarar kördi, amma minaresi yıqılmadı. 1947 senede Sevastopolge keldi Stalin, uje cenkten soñ. İ u keçkende anda bütün Sevastopol yıqmış edi, yanmış edi. Amma minare, Cami turur edi. U sordı, mına böyle sordı, Bu da turuymı? Ondan soñ, 48 senede ketirdiler eki tank, halat, kanat bayladılar i başladılar sökmeye. Minareye söktiler, ajurnıy minare edi, arap stilden minare edi. Yazıları epsini söktiler, közükmesin, şto bu cami. İ başladılar qullanmaya. Yigirminci asırnıñ başında bina büyük qıyınlıqlarnen virane alda Aqyar musulmanlarına qaytarıldı. 1992 senede yerli cemaat namazlarğa toplaşmağa başladı. Biz alğanda, alğan soñ, mında tek çugun, çugunnıy batareya qaldı. Qalanı episini söktüler. Laf etkende biz cemaatnen beraber bir qarara keldik. Mında cami olacaq, yuqarıda medrese olacaq. Aşağıda yemekhane olacaq. 1996 senesi inşaatnı türkler yardımınen tamir etmege başladılar. Aqyar camisi Qırımnıñ yekâne Mısır mamlük üslübinde yapılğan binadır. İnşaatnıñ güzelligi ayrette qaldıra. Bu yıl onıñ tış körünişi tamir etildi. Şübesiz, Aqyar camisi bu şeerniñ aqiqiy ilvanıdır. Ve bu sene o yüz yılını toldura. Yerli sakinler bu aqta neler bile ekenler, aceba? Bu sualge cevap tapmaq içün biz Aqyarnıñ merkezine keldik. Есть мечеть у нас в центре города, ну, ей примерно 150-200 лет. Ну, мечеть здесь вот на Новороссийской есть, открыли. Улицы Кулакова, там бывшая, ну, я не знаю, бывшая администрация города, там есть мечеть и здание, вот теперь кожно-венерический диспансер, это, как говорила моя бабушка, что там было медресе до войны. И минарет, я знаю, что восстановили уже после 91 или 92 года, по-моему, спонсоры из Турции. Потому что наш минарет тоже, как моя бабушка, жительница Севастополя, говорила, что его разбомбили во время войны. Мечеть есть, да, вспомнила, мечеть. В Севастополе, в Крыму есть, а по Севастополю а, определенно э, не заострялось внимание. Реставрационные работы проводили реставраторы из Турции. Сейчас это красивая мечеть, и наши э, мусульмане ходят в эту мечеть и праздники, и, конечно, когда-то совершается никах, то есть с бракосочетания тоже идем в эту мечеть. И мы очень горды, что в городе-герое есть шикарная столетняя мечеть. Cami qapıları ziyaretçiler içün er kün açıq ve qapı töpesindeki yazılar er kesni namazğa çağıra. Camimizin giriş kapısında başta sağ tarafta Cenab-ı Hakk'ın ismi, Allah ismi yazılı. Sol tarafta ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi yazılı, Hazreti Muhammed, Muhammed yazılı. Ortada ise Gale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor yazıyor. Ölüm gelmeden önce namazda acele ediniz. Yani Bu qapı yerine Ramazan bayramına yañı, Rusiye müftisi tarafından yapılğan qapı qoyulacaq. Caminiñ mavı tüste keramik plitkanen bezetilgen örnekli divarları, muqaddes yazılar ile mihrabı köz quvançıdır. 2003 seneden berli caminiñ ekinci qatında medrese çalışa, mında balaçıqlar islâm dininiñ esaslarını ögreneler. Okul derslerinde ve Kur'an-ı Kerim derslerinde yarışmalar oluyor. Birinci olan talebelerimize büyük hediyeler veriyoruz, ikinci olan talebelerimize biraz daha küçük hediyeler veriyoruz. Talebeler arasında çeşit millet vekilleri bar. Желаю всем musulmanam mira. Ramazan ayı mumaye olsun. Camide Ramazan ayında er kün iftarlar keçirile, altmış-yetmiş insanlıq sofralar qurula, lezetli aşlar pişirile. İftar bergen insanlarnıñ sayısı yıl-yıldan arta, er birisi Allahnıñ razılığını qazanmağa aşıqa. Ramazan ayı cemaat toplay, pek çoq bereket bar bu ayında. Men onı meselâ duyam. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gün. İşte bunun faziletini idrak eden kardeşlerimiz, din kardeşlerimiz burada bugün iftar verdiler ve iftara da kim çağırıldıysa iştirak ettiler. İşte işleri olup da idrak edemeyenler oldular. Ramazannıñ mubarek gecelerinde Aqyarda teravih namazları devam ete ve daa büyük hoşnutlıqnen cemaat namazları keçe. Ebet, sayğılı seyirciler, körgenimiz kibi, bu Ramazan ayı kerçekten de farqlı tarihiy vaqialarnen belgilene ve Özbek han camisi, Eski Qırımdaki bu qadimiy cami olsun, Aqyardaki cami olsun ve Bağçasaraydaki camiler bu yılları, yani öz böyle yubileylerini qayd ete, qayd eteler ayta bilemiz, sayğılı dostlar. Ve kerçekten de, yani bizler, ilk evelâ bizler, Qırımnıñ sakinleri, bu camilerniñ tarihı aqqında daa çoq bilmek kerektirmiz, sayğılı dostlar. Ve kerçekten de bu kibi iftarlar, yani camilernen daa yaqın tanış olmaq içün bir imkânlardır. Lâkin iftarlar camilerden ğayrı diger yerlerde de keçirile, meselâ, yemekhaneler olsun, yani boş yerler olsun, yani açıq yerlerde cemaat ep sadece birleşmek içün bir fırsat tapıp da, beraberlikte bir iftar sofrası etrafında toplaşa. Ve. Tünevin Aqmescitniñ merkezinde qavehanelerden birisinde iftar keçirildi. Er sene olğanı kibi, Qırımtatar Milliy Meclisi adından iftar berildi ve o yerde eki yüzge yaqın insan toplaştı. Er yıl olğanı kibi, bu iftarğa da cemaat erbapları ve qırımtatar milleti arasında belli olğan insanlar ve adiy vatandaşlar toplaştı ve kene de böyle Ramazan müitini ep beraberlikte yaşadılar ve, elbette ki, toplaşqanlar ve hususan Meclis azaları Qırımnıñ kelecegi içün ve Yarımadamızda barışıqnıñ saqlanması içün, ep ileri ketmemiz içün dualar etildi. Elbette ki, sayğılı dostlar, Qadir gecesi arfesinde bu kibi merasimlerniñ keçirilmesi daa faydalıdır, sayğılı dostlar. Ve bu künleri bizler faydalı işlerle meşğul olmağa tırışqanımız arada, keliñiz, kene de Seyitcelil qardaşımızdan bir tevsiye alayıq, yani Ramazan ayımıznı ve umumen bu aydan soñ kelecek qalğan künlerimizni de nasıl şekilde daa faydalı şekilde keçire bilecegimizni ögrenmek içün ondan bir tevsiye alayıq. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün uzun müddetli hayriyet aqqında laf eterik. Evel çıqmaq ve birisini, yardımıñızda muhtac olğannı tapmaq aqqında qonuştıq. Yardım, para, urba ya da bir eşya ola bile. Amma bugün keliñiz devamlı müddet aqqında tüşüneyik. Qorantanıñ, eski dostnıñ, ilâclarğa muhtac qart adamnıñ sponsorlığı aqqında tüşüneyik. Eger insan bu kibi muhtaclarğa yardım etse, aqiqaten, devamlı, uzun müddetli hayriyetni yapacaq. Yani muhtacnıñ yaşayışında ayrı bir masraflarnı ödeycek. Bu masraflarnı özüme alam, qasevetlenme. Er şey içün, bütün acetleri içün tölemege kerekmey. Sadece bir şey içün para bermege azırım, misal, oquş içün defter, qalem ve çantalarnı alacam ya da ilâclarnı alacam, ya da bir aftalıq aşayt mallarnı. Bu kibi iş yapılsa, o cemiyet içün devamlı, semereli ve faydalı olur. İnşalla, Tañrımız da sizge bu işiñiz içün devamlı yardım etecek ve siz ayrı şahısqa yardım eteceksiz, mahsus yardım, yani barıp, Bir yerge para bermeknen bağlı degil. Uzun müddetli hayriye. Alla da sizge yardımcı olsun. Körüşkence. Ebet, sayğılı dostlar, uzun müddetli sadaqalar qısqa müddetli sadaqalardan daa hayırlıdır. Peyğamber Efendimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, Allahnıñ eñ çoq sevgen amelleri bu devamlı yapılğan amellerdir. Yani belkim de biz bu Ramazan ayında kendimiz içün hobbi şekilinde bir hayırlı iş tapayıq da, Ramazandan soñ da onı devam etip olayıq. Ve uzun müddetli sadaqalar sırasına bilgi qıdırmaq da kirmektedir. Yani biz bir de bir faydalı bilgi tapıp, o bu bilginen digerlernen de paylaşsaq, bu da sadaqa sırasına kirmek mümkündir. Ve şimdiki vaqıtta tamam daa bir fırsat açılmaqta. Qırım musulmanları diniy idaresi Aqmescitniñ merkezindeki Seyt Settar camisinde Qız balalar içün derslerniñ açılmasını ilân ete ve avgust dört künden başlap saat doquzdan saat üçke qadar o yerde dersler keçirilecektir. Qız balalar içün künde beş ders berilecek, üle yemegi olacaq ve ep böyle hoş müitte faydalı bilgiler talap etmege mümkün olacaq ve er istegeni avgust dört künden başlap bu derslerge qoşula bile. Elbette ki, İlk evelâ ana-babalardan da teşebbüs çıqmaq kerek, yani eñ azından öz qızına teklif etmek ve bu camige alıp ketirmek, ya bu iş de mıtlaqa hayırlı iş sayılmaq mümkündir. Sayğılı dostlar, bu gecelerde bizler Qadir gecesini bekler ekenmiz, keliñiz, kene de bu gecede yapılacaq ameller aqqında tüşünmek kerektirmiz. Ve tünevin bizler Ramazan ayınıñ 27-nci gecesini qarşılar ekenmiz, çoqusı camilerinde Qadir gecesine bağışlanğan merasimler keçirildi. Şimdi kene de Aqmescitniñ merkezine yol alayıq, tünevin Kebir camide neler olğanını bizim levhamızdan seyir eteyik. Ramazan ayınıñ eñ muqaddes Qadir gecesini keçirmek içün kelgen musafirler Kebir camide toplaştılar. Bu gece din taraftan ders bergen oca Qadir gecesiniñ hususiyeti, nasıl dualar oqumaq kerekligi aqqında malümat berdi. Yañı bilgiler alğan soñ insanlar aqşam namazını qılmağa başladılar. İbadetni Aqmescit baş camisiniñ imamı keçirdi. Bu gece musulmanlar içün çoq qıymetlidir. Elbette ki, fırsattan faydalanıp, bu gece, hususan bu gecesinde musulmanlar daa çoq dinge sarılması kerek. Allah Teala rizası içün namazlar qılmaq kerek. E bir, epimiz, elbette ki, oraza tutamız. Camige kelip, mana, bizler teravih namazını qıldıq, Allahu Tealağa yalvardıq, öz dua ve isteklerimizni bildirdik. Aqmescitniñ baş camisine musafirler Bağçasaray, Kerç ve Qırımnıñ diger şeerlerinden, köy ve qasabalarından keldiler. Şu Qadir keçeni biz er yılı. bek quvançnen bekleymiz. Bu Qadir gecesiniñ fazileti bek balaban. Ne içün deseñiz, olar endi o qadar fazileti büyük ki, şunda bizge imam aytqandağı 84 yılnıñ ibadeti qabul oluna eken bu bir gecede. Enver Ramazanov camige kelip, birlikte namaz qılğanlarınen pek memnundır. Onıñ aytqanına köre, insanlar ne qadar çoq dua oqusalar, yardım sorasalar, o qadar tez Allah olarnı eşiter ve niyetlerini yerine ketirmege yardımcı olur. Bizim niyetlerimiz muradına yetkizecek. Onıñ içün biz cemaatnen mında kelip, bizim Kebir camimizde bütün gece dualar oquycaqmız, namazlar qılacaqmız, ibadet etecekmiz, bütün ibadetlernen ve cemaatnen qoşulıp, işte, ne yapacaq, kitap oquycaqmız, dualarnı oquycaq, artıq dualar ve namazlar. Sabadan kelgen musafirler temçitlik ve saba namazını qılıp, kene de Ramazannıñ soñki künlerine yetişecekler. 28 iyül künü saba saat yedide ise bayram namazına kene bütün musulmanlar toplaşacaq. Alime Kaybullayeva, Asan Eminov, Zaman, ATR. Haq Taalâ bizim keçken gecede yapqan bütün dualarımıznı qabul etsin. Kerçekten de tünevin Qadir gecesi olğanına işanamız, sayğılı dostlar, ve büyük ümüt ile bu gecelerimizni ibadetlernen canlandırmağa tırışamız. Peyğamber Efendimiz kene de buyurğanı kibi, Ramazan ayınıñ soñki gecelerinde Qadir gecesini qıdırmaq kerektirmiz. Belkim de yigirmi yedinci gecesinde az faaliyet köstergen olsaq, yani belkim de birazçıq boşluq qaldırğan olsaq, keliñiz bugünki gecenimizni, yarınki gecemizni de hayırlı işlernen meşğul eteyik ya da umumen alğanda, keçken gecemizni de yahşı keçirgen olsaq, kelecek gecelerge de daa diqqatlıca davranayıq. Belkim de Qadir gecesi 29-ncı gecede olmaq mümkün, yani yarın. Belkim de bugün olmaq mümkün, Allah biledir. Eñ azından biz öz tarafımızdan niyetimizni bildirmek kerekmiz, Allah Taalâ da bizim niyetimizge köre bizge qıymetli şey berecektir. Kerçekten de musulman kişi ümüt tolu insan olmaq kerektir ve er fırsatnen faydalanıp yahşı iş yapmaq kerektir. Bir ikâye sizge tarif eteyim, sayğılı dostlar, Mısırda olıp keçken vaqiadır. O yerde, yani Mısırnıñ şeerinde bir musulman adamı yaşay, yani mısırlılar da musulman olaraq balalıqtan yetişeler çoqusı ve olarnıñ arasında da yani musulman olıp da, lâkin camige sıq barmayıp, ibadetlerine çoq diqqat ayırmağan musulmanlar da çoq. Elbette ki, yani bu, böyle kibi meyil çoqusı memleketlerde bar. Bu insan, erkek kişi, yaşağan eviniñ birinci qatında cami bar edi, lâkin ayatında iç bir sefer bu camige kirmedi, bayram namazlarına da bile besebelli camige qatnamay eken. Lâkin künlerden birisi, kelip men cuma cami, cuma namazına bu camige barmağa tırışayım dedi ve işten bir boş vaqıt qaldırıp cuma namazına camige bardı. İlk sefer, yani camideki vaziyetten haberi yoqtır, nasıl olğanını belkim de daa yahşı tasavur etmeydir, lâkin keldi ve o yerde körse, çoq adam otura, boş yer de yoqtır. Kelip camige kirdi ve özüne bir yer qıdırğanı arada, oturacaq yerini köz ögünde tapacağı vaqıtta, imamnıñ sözleri qulağına keldi. İmam ne dey eken, hutbeniñ mevzusını da añlamadı bu insan, lâkin imamnıñ bu sözleri diqqat çelkti ve imam Dey, Peyğamber Efendimizden bir hadis ketire, Rasulullah salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allahnıñ sevgen eki sözü bar, tilde qolaylar, lâkin terazede ağırlar. Bu sözler de böyledir, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim. Yani Allah yücedir, Oña hamdlar olsun, Allah yücedir ve O er şeyden büyüktir, yani eñ qudretli Allahtır. Bu kibi sade sözler. Ve Peyğamber Efendimiz bu sözlerniñ emiyetine diqqat çeke. Tilde aytılması qolay, lâkin terazide pek ağırlar ve Allah Taalâ bu eki sözni pek seve eken. İnsan, yani bu camige kelgen insan bu sözlerni eşitti, yerini qıdırğan arada, yerini taptı, oturdı ve bütün hutbe devamında sadece bu sözler, eki söz aqqında tüşünip oturğan eken. Ve atta hutbeniñ mevzusını da soñuna qadar añlamadı, lâkin bu eki söz onıñ yüregine taq etken kibi oldı, aqlında qaldı. Cuma namazı bitti, bu insan ep eyecanlana, yani bu sözler oña tesir etti. Turdı, bardı imamnıñ yanına keldi ve soradı ki, İmam efendi, siziñ aytqan sözleriñiz doğrumı? Ne eken, ne men ayttım, men çoq şey ayttım, angi sözlerni soraysıñız? Bu insan da soray, siz dediñiz ki, Eki söz bar, Allah Taalâ bu sözlerni seve, aytılması tilge qolay, lâkin terazide ağır ve bu sözler böyle-böyledir, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim. Ebet, dedi, bu doğru, Peyğamber Efendimizden bu kibi hadis kelmekte. Bu insan çevirildi, ketti, lâkin bundan soñ, bu cuma namazından soñ ayatı bam-başqa oldı. Er, er tapqan fursatında bu sözlerni tiline ketire edi ve dostları olsun, aile azaları olsun, bu sözlerni olarğa da hatırlata edi. Aile azaları baqsalar, babaları deñişti. Endi boş vaqtında meyhanege degil de, camige bara. İşten qaytqanınen birden mescitke kire, yani evniñ birinci qatındaki bu camige kirip, soñ evge kire. Ve bazı bir edebindeki deñişmelerge diqqat ayırdılar. Dostları da duydılar, yani bu adam endi meyhanede yoqtır, qavehanelerde boş vaqıtlarını boşuna masraf etmey. Ne olğan eken buña? Keleler, soraylar, ne oldı saña? Bu da dey ki, siz Allahtan, Peyğamberden kelgen bu sözlerni bilmeysiñizmi? Yani Allahnıñ bu eki sevgen sözü bar. Böyle sade sözler, tilge aytılması qolay, lâkin terazide qıyın, böyle-böyle sözler. Bu kibi şekilde dostlarına da tevsiye ete. Ve bir qaç ay keçti, bu insan hastalandı, hastalığı da pek ağır olğan eken ve endi, yani, eceli yaqınlaşqanı belli oldı. Bardı, oğluna da, yani, oğlunı yanına çağırdı da, dedi, bar, sen imam efendini çağır, kelsin evge. İmam efendi köterildi, bu insannıñ evine kirdi, baqsa, bu insan essiz yata. Yanına keldi ve Baqsa, endi insannıñ alı kerçekten de ağır. Lâkin esine kelgeni vaqıtta, adam közlerini açtı, qarşısında imam efendini kördi ve dedi ki, İmam efendim, siz bu sözlerni bilesiñizmi? Peyğamber Efendimiz dedi, Eki söz bar, Allah Teala bu sözlerni seve, aytılması qolay, terazide ağırdır, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim sözleridir. Bu imam efendi bu sözlerni eşitti ve bu insan can bergenini kördi. Ve bu sözlerni körip de, bu vaqianıñ şaatı olıp, imam efendi ağladı, ökür-ökür Soñ bu ikâyeni başqalarına da yetkizdi. Keliñiz, sayğılı dostlar, bu ikâyeden bizler de özlerimiz içün ibret alayıq. Eki sade söz olsa da, olarnı tilimizge ketireyik ve başqalarına da tevsiye eteyik. Bu eki söz vastasınen belkim de Allah Taalâ bizlerni cennetke kirsetir ve cennetteki mukâfatlar elbette ki, bu dünyanıñ iç bir güzelliginen tasavvur etilip olamazdır, sayğılı dostlar. Keliñiz, Quran-ı Kerimniñ daa bir qaç acayip sözüne diqqat ayırayıq. Ridvan ocamız bizge bugün de Qurandan bir inci sayladı, oña keliñiz diqqat ayırayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme teral mu'minine vel mu'minati yes'a nuruhum beyne eydihim ve bi eymanihim. Buşrakumul yevme cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Zalike huvel fevzul azim. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz bugün 27-nci cüzge ulaştıq. Oqudım ayet, Hadid suresiniñ on ekinci ayetidir. Bu ayet-i kerimede Yüce Mevlâmız bizlerge böyle aytmaqtadır, Yevme teral mu'minine vel mu'minati, Sen o kün müminlerni, aqaylarnı, Allah'a işanğan, inanğan aqaylarnı, vel mu'minat, ve Allah'a işanğan, iman etken apaylarnı, qadınlarnı böyle körersiñ. Nasıl körersiñ olarnı? Yes'a nuruhum beyne eydihim, olarıñ nurı, olardan kelgen nur, saçtıqları nur, öglerinde olacaqtır. Ve bi eymanihim, ve sağlarında olacaqtır, sağ tarafında olacaqtır. Buşrakumul yevme, müjde olsun olarğa o kün. Qaysı müjde? Cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha, içinde ırmaqların qaldığı, içinde ırmaqların aqtığı ve ebediyen içinde qalacaqları cennet olar içün müjde olsun. Zalike huve'l fevzu'l azim, İşte bu, eñ büyük qurtuluştır, dep Allahu Teala bizlerge müjde bermektedir. Ürmetli müslümanlar, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyurmaqtadırlar, Qıyamet kününde evvelâ secde etmege izin berilgen kimse men olacağım, dediler. Secdeden de turmağa, başımı kötermege evvelâ izin berilecek kimse kene de men olacağım, dediler Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm. Sağıma, solıma baqacağım ve özümiñ ümmetimi tanıycam, dep buyurdılar. Saabeler, Ya Rasulâllah, o qadar adamnıñ arasında tap Adem aleyhisselâmdan başlap soñ adamğa qadar o qadar adam kelip keçti, sen öz ümmetini nasıl tanıycaqsıñ o qadar adam içinde? dep soradıqları vaqıt, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm olarğa, Olardan çıqqan nurnen men olarnı tanıycam, dep buyurdılar. Siz, dedi Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, abdest aldığıñız vaqıt, siziñ abdest aldığıñız yerler, betiñiz, qollarıñız, ayaqlarıñız nur saçacaqtır, dep buyurdı Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Nasıl ki siz, dey Efendimiz, bir. Qoy sürüsi ya da sığırlar sürüsi arasında qara-biyaz bir dane qoyuñız olsa ya da qara-biyaz bir dane sığırıñız olsa, onı tanır ediñizmi? dep buyurdılar. Sabeler, Elbette, tanır edik, dediler. O, olarnıñ arasında tek öyle birisidir, dedi. Men de, dedi Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, siziñ o biyaz nurlarıñıznen sizni tanıycam, dep buyurdılar. Onıñ içün Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge abdest almağa ve daima abdestli olmağa tavsiye etmektedirler. Çünki bu, Qıyamet kününde Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ ümmetinden olduğımızğa bir işarettir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizler içün eñ güzel yol köstericidir. Ve bizlerge bu ayet-i kerimede olduğı kibi, kümer böyle pek diqqat çekecek adiselerni köstermektedir. Misal içün, böyle buyurmaqtadır, Qıyamet kününde biz de sıratqa yaqlaşacağımız vaqıtqa qadar nurumız olacaqtır, dediler. Amma sıratqa keldigimiz an er kesin nuru sönecektir, dediler. Müminlerniñ de, kâfirlerniñ de, er kesin nuru sönecektir, dep buyurdılar. Ve tek müminlerin nuru kene de yanılacaqtır, kene de yaqılacaqtır. Ve o vaqıt o müminler aldıqları nurunen tezce-tezce sırattan keçmeye çalışacaqlar. Amma, dey Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, kimin nuru balaban olacaqtır, etrafını aydınlatacaqtır, kiminki ise ayağınıñ ucutçığında kiçkeneçik bir ışıq alında olacaqtır ve o ışıqnen yavaş-yavaş keçmeye çalışacaq. Kâfirlerin ise nurları qalmadığı içün olar müminlerge, Bizge de öz nurlarıñızdan tikaran beriñ, biz de keçeyik dep buyuracaqlar, amma olarğa melekler arqada nur bardır dep olarnı yañlışlıqqa tıqacaqlar ve böyleliknen olarnı ceennemge kirmelerine sebep olacaqlar. Allahu Teala, inşallah, bizlerni nurdan eksik eylemesin, nurumıznıñ büyük, aydınlatıcı ve sıratnı keçecek qadar balaban olmasını bizler içün nasip ve müesser eylesin. Sayğılı dostlar, Haq Taalâdan yalvaramız ki, qıyamet kününde bizim etrafımız da nur tolsun ve bizler sırat köpründen bu nur ile keçeyik ve cennetniñ bağçalarına nail olayıq. Ve hususan bu cennetke qavuşmağa istegenimizden ziyade daa çoq şey yoqtırdır. Lâkin kene de bizler büyük ümütnen bayramlarnı bekleymiz. İnşallah, bu kelecek afta endi cuma ertesi künü, bazar ertesi künü bağışlañız, iyül 28 künü bayram künü olacaqtır. Ve bir haber keldi, Qırım musulmanları müftisiniñ muavini Ayder İsmailov öz Facebook saifesinde yazdı ki, cemaat, iyül 28 künü Oraza bayramınıñ birinci künü bütün Qırım sakinleri içün raatlıq künü olacaq. Yani bazar erkes, bazar ertesi künü er kes raatlana ve bu aqta mahsus qarar bugün imzalanğan eken, yani qanun boyunca bizim raatlıq künümiz olacaqtır, sayğılı dostlar. Cümlemiz içün bu bayramlar hayırlı olğanını tileymiz. Keliñiz, bir-birimizge hayırlı şeyler bahşış etmege unutmayıq. Meselâ, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar, daima sizge olar aqqında da hatırlatamız. Bir de bir musafirlikke de böyle tatlılıqlarnen barsañız, men belesem, siziñ baracaq yeriñiz de daa böyle bir tatlı şeylernen bezetilgen olur, sayğılı dostlar. Sizge Bu aqşam da hayırlı olğanını tileymiz. Bir qaç daqqadan soñ endi iftar vaqtı kelecek. Allah Taalâ cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı ve yapqan dualarımıznı qabul etsin. Sağlıqnen qalıñız. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahım, bugün de Saña ibadet etmege fırsatımız oldı. Seniñ rizañ içün namaz qıldıq, sadaqa berdik, yaqınlarımızğa eyilik yaptıq, oraza tuttıq. Ey, Rabbimiz! Bizden bunı qabul buyur. Şübesiz Sen eşiticisiñ, bilicisiñ. Allahım, bizlerni çeşit türlü afatlardan, qaza ve belâlardan qorçala. Başımızğa tüşken musibetlerde ise bizge sabır ve irade ber. Allahım, bizge sağlıq ber, hayırlı işlerden marum qalmayıq. Bizim rızıqlarımıznı bol ve bereketli eyle, Seniñ yolunda daa faal olayıq. Bizim imanımıznı küçlendir ki, yüreklerimiz daa büyük ğayretnen eyilikke yönelsin. Allahım, ya Rabbim, Seniñ imanlı qullarıñ Senden ne sorasa, dualarını boş qaldırma. Спонсор программы торговая марка «Шербет». Истинный вкус Востока.